Abalkı Kırgız halkının Kırgızkan dermenen gelseken, asıldardım Manastay Karaçı gevmenen gelseken, ağırlı jurttun ay kölü kavlan Manas bas, jakşılar tuğulgan jereken mına jaratkan merin çaçkan jere. Gülgünde gülgün gülüşü, gülgünde kızın gülü kaydıla süyle verseler. Akçıvek giygen de selgilir, al gezle güzögüne bolçu katarım. O Jaratkanım, elimizge kut bere gör, bereke bere gör, ынтымак bere gördü. Bıyıl kutuşumuz жақсы olsun, kırıskısı mol bolsun, ынтымағыбыз бекем bolsun. Жерimiz, elimiz güldöp, önügü össün. Eң негизгиси тынччылык болsun. Қалған екен да өз? Уже Пішіріп қойып шынарда. таң атқанша даяр болып қалады. Şu sizдің қылған тілектеріңіз еліміздің тілегі болсын. Еліміздің başı sizsiz. Başınızdan devlet ketmesin, kut ketmesin. Үйіңізде daim тынчтық, аманшылық болып, birinci денсаулық, екінші кеңшілік. Allah Teala sizlerге ketpes devlet keng peyil versin. Rahmat can. Батаңыз тейсін. Бардық жалпы елімізге тейсін. Баткен жерге өзде тынччылык болсын. Кут береке болсын. Сүмөлөрүңүздөргө рахмат.